يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. Ассаламу Ӏалайкум. Маршалла ду шуьга, махкахой. Вай тахана, Дала мукъалахь, кхидӀа а закат дуьйцур ду. Хьалхалера передачехь вай хьахийра хьалхара закат догӀуш долу даьхни. Иза деши, дети дара. Ткъа тахана вай кхидолу закат догӀу даьхни дуьйцур ду. ШозлагӀниг. Иза хьели ду. Цу юкъе йогӀу эмкалш, бежнаш, уьстагӀий, царех тарина гезарий. Бухарис далийна хьадисехь Анас ибн Маликах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, элира аьлла: Абу Бакара, Дела реза хуьлийла цунна, шена цхьа кехат яздира, иза эцна Аль-Бахрайн олучу меттиге хьажийра ша аьлла. Кехат долуш яздина дара: Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара фарз сагӀа ду, иза фарз дина Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, бусулба нахана. Иза деха ма-деззара дехахь дӀалойла, цул а сов дехахь дӀа ма лойла. ХӀара хьадис кхин а деха ду. Цигахь билгалдо хьелашах закат догӀуш хилар, цуьнан барам. Барамаш буьйцучу меттехь вай билгалдийр ду иза, Дала мукъалахь. КхозлагӀниг, ялтанаш а, стоьмаш а. Уьш ца хуьлу шайна тӀера закат догӀуш, рицкъ дина наха лелош долчарах бен. Цхьана хан-заман дӀа а дуьллуш, латто тарлуш долуш. Стоьмах цу юкъе богӀу хурма, кемсаш, ялтех кӀа, мукх, дуга, кхоьш, хьаьчӀиг, иштта кхераш. Царах закат догӀуш хиларна далил хӀун ду? Сийлахь Дала аьлла Къуръан чохь, Ал-АнӀам суратехь: Даа цуьнан стоьмех, цо уьш латийча, дӀало цуьнан хьакъ, закат, и ялта хьокхучу дийнахь. Иштта аьлла лекха сийлахь волчу Дала Ал-Бакъарат сурат чохь: Харж е шаьш рицкъанех гулдинчух, оха шайна лаьттах хьаладалийтинчух. Кхин а ду далилаш кху маьӀнехь даьхкина. Веза сийлахь Дала боху: ХӀай ийман диллинарш, шаьш гулдина цӀена долчух а, оха шайна лаьттаха хьаладалийтинчух а напхийна, сагӀийна ло аша. Муьлха ялташ ду шайна тӀера закат догӀурш билгалдеш, шайн меттехь вай уьш хьахор ду, Дала мукъалахь. ДоьазлагӀниг, йохк-эцаран партал. Йохк-эцар бохучух кхузахь лууш дерг ду дӀалуш хьаоьцуш долу даьхни, са валаран нийят долуш. Цуьнгахь закат важиб хилар далил ду сийлахь Дала аьлларг Ал-Бакъарат суратехь: ХӀай шаьш Делах тешнарш, харж е шаьш рицкъанех гулдинчух. Пайхамар хьадис, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: Эмкалшкахь закат далар ду, бежнашкахь закат далар ду, жийгахь закат далар ду, баззигахь закат далар ду. Хьаким далийна хӀара хьадис. Ткъа базза иза тӀеюху хӀума ю, йохк-кечйина кӀади духкуш нахехь, оцу нахах баззаз олуш хилла. Абу Дауда а далийна Джундуб кӀант Самуратах, цо элира аьлла: Амма цул тӀаьхьа боккъала а пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вара тхуна омра деш, сагӀа ло аьлла, оха йохк-эцарна дӀахьовзийначунах. СагӀа бохучунах кхузахь лууш дерг закат ду. Йохк-эцаран парталах закат даларехь шиъ бехкам бу. Хьалхарниг, дӀасалуш цхьана чӀагӀонца дола яьлла хӀума елахь, ял яларца цхьана ханна дола яьккхинехь. Амма гергарчунах йисана елахь, я весетаца, я совгӀатана яьлла хӀума елахь, цунах закат ца догӀу. ШозлагӀниг, хӀума дола йоккхуш хенахь, йохк-эцарна лело нийят дина хилар. И нийят кхин хийца а ца луш. Иштта нийят ца динехь, хӀума дола йоккхуш, закат даьхни а ца хуьлу цунах, и нийят юха хиллалц. Иштта ду хӀума эцар йохк-эцарна лело нийят а долуш, цул тӀаьхьа нийят хийцалахь, иза йохка а ца юхкуш, шена йита аьлла. ТӀаккха закат даьхни долчуьра дӀадолу иза. Латта бухахь карийна долчу дешех, детех догӀу закат. Цу тӀехь вай хӀара передача дӀаерзайо. Дала нийса, цӀена шен дуьхьа Ӏибадат дар лойла вайна. Марша Ӏойла шу, махкахой.